MP election nang tibok bom APHLC asong jakong chepangtang mate kepangdang ponason si non malom thekponlong APHLC asong along chirok to kamay kapiman pon lapen boot committee kisengpon lapuson thak si Singhason MAC Constituency angkang APHLC Singhason MAC Constituency aru mai phudiuri terangpen patir piponsi rongnogor along siksidula ron aphuthak chirok to kamay piduponsi rongnogor polling station boot committee sengpon labangso boot committee kisengpon along mai phuar pu Bisnu phangcho phan pekponsi Indra Singh rong pharaphan kongchun bangar pu lapen aduntu bang in koira ke thoma tumaphan chedon sar chingwai sar pen ar pu pekponthu aduntu rongnogora polling station angkang APHLC jakong kache sak ponja phan pura women wing central committee Rita Kramsapi alang lihin pen jalin ponsi rongnogor women wing sitami sengpon labangso women wing along talohan sipya phan mai phiar pu pekponsi nirolahan sipya phan kongchun bangar pu sitami pekponsi cherok to kamai lapen jakong kangdang amai misening samjin pen pichun pon Inglong ko mate Singhason Constituency along Adap Rongnogor PS along women wing mate APHLC solo song sengpon lo lapen ladak central committee pen akihai pi Rita Kramsapi lapen apartame West Karbi Anglong pen Rongkhang Constituency long pen lapen Kupli Constituency long pen kami sualo asong kijang kijapon labang kami nang setong dunlo lapen ada awar ke hat pen lumbajong pen som pen Singhason pen kadobe chetong lo lasi ladak non ke bangji MP election la prang re-election le pedo ba MP election pustame APHLC pen ke pahai pon FJ pansi dak Singhason lo kami non ke dode sang se pen ke klem pon la pen BJP la pen Congress atum la pen ASDC atum la pen independent atum anta non ke APHLC long si bang bomlo la pen non ke bang itu ulang la pen also se nada Singhason constituency chot kali a constituency tinalo tame Nelitum APHLC ke pahai pon FJ pon se dode sang se campaign mo ni maria tota non da central committee de ni maria song pen secretary do alang ni phan se pon sampik anlo akihai sar jai kathar sar nang japon internet lapen menseng pen inglong akhai an ki ningi sido nang jipu pen jok piniarni lada rongnogor APS mate ulongko maji lada Nelitum suarlo song sensia aprang PS level sengo lapen suarlo song sitami president arpu secretary arpu lapen arpu kido anstame arpu alang litum en ponlo lase alang litum arpu deng pon pen alang litum rada thengno alang litum ning ingsam chepaklang lo lapen kachi songji aphan alang litum ladak arpu chepek ponlo aki haipi dalo hansepi alang lip hansi president arpu pi ponlo lapen ke secretary lapen organizing secretary do anstame latum arpu chepek ponlo lase inglong akhai anke ningi sido nangji lapen kachi song abang ilitum ahok peten internet pen ilitum chisong thip namji athema ladak longri kep ka jor jot kalisi moke inglong akhai an alongri ahawar hapat anke jor etbo lasi BJP pen chiunon lapen inglong akhai an ningi sidolo nang lapen ilitum handbrake long litik itum sang nang ni lapen article 244A lapen article 3 part 1A of the Indian Constitution separation of state kilong Japan ilitum akihai jai kathar sar nang Japon along ilitum rad deta chisong dun tip do nang